Pemirsa, Komisi 2 DPRD Banjarmasin sangat mendukung adanya Pasar Murah Ramadan 1443 Hijriah, lantaran dinilai merupakan langkah positif pemerintah kota dalam menekan tingginya harga beberapa kebutuhan pokok di pasaran. Apalagi kondisi wayahini, warga sangat memerlukan bantuan bagi pemenuhan bahan pokok untuk menjalani bulan puasa. Komisi 2 DPRD Banjarmasin sangat mendukung adanya Pasar Murah Ramadan 1443 Hijriah lantaran dinilai merupakan langkah positif pemerintah kota dalam menekan tingginya harga beberapa kebutuhan pokok di pasaran. Apalagi kondisi wahini, warga sangat memerlukan bantuan bagi pemenuhan bahan pokok untuk menjalani bulan puasa. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Awan Subarka, wayah ditakuni Prima TV usai membahas LKPJ Wali Kota tahun 2021 bersama Dinas Perindustrian wan Perdagangan Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 5 April 2022. Politisi Partai Keadilan Sejahtera ini pun meminta pemerintah kota terus menggelar pasar murah, bahkan kalau bisa di 52 kelurahan, terutama minyak goreng wan gula pasir. Sementara itu, Kepala Dinas Perindustrian wan Perdagangan Banjarmasin Ihram Mubtesar memadahkan, pasar murah Ramadan ini akan digelar di 17 titik, bahkan akan ditambah lagi di beberapa titik karena subsidi dari Forum Banjarmasin CSR ini melebihi dari nang diharapkan. Menurut Ihram Mubtesar, bantuan yang diberikan Forum Banjarmasin CSR di tahun 2021 sekitar 4.950 paket, sedangkan di tahun 2022 sebanyak 9.500 paket dengan masing-masing disubsidi Rp15.000 sepaketnya. Jadi untuk dua komoditas yang dijual di pasar murah itu minyak goreng 2 pons, terus gula 2 kilogram itu harganya 70.000. Tapi dengan adanya subsidi dari Banjarmasin Corporate Social Responsibility, masyarakat bisa membeli hanya dengan Rp55.000 saja. Nah, ini sasarannya adalah masyarakat prasejahtera yang kemudian kita mintakan kepada kelurahan untuk membagikan kupon tersebut kepada masyarakat yang tidak mampu di kelurahan tempat pelaksanaan pasar murah. Ihram Mubtesar berharap pasar murah ini bisa meringankan beban ekonomi warga di bulan Ramadan 1443 Hijriah ini.